Tribunál Distritál Dili tersa semana ne'e hala'o primeiru interrogatóriu ba kazu omisídiu simples ne'ebé deskonfia envolve husi arguidu na'in 16 iha Universidade da Paz, ne'ebé rezulta Henrique Soares Maia, ho idade 21 mate fatin iha domingu madrugada foin lalais. Arguidu sira ho inisiál RJCB, JRA, BDJ, CDAG, FC, DI, ABFT, HMA, AMU, MM, LDSDJ, JPJ, AJP, AJP, JSJ, JCM no FAM, kumpre ona loron detensaun durante oras 72 iha Komandu Polísia Munisípiu Dili. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia ba arguidu na'in 16 ne'ebé deskonfia envolve iha akontesimentu ne'e. Defensór Públiku Marshal Mascarenhas hateten, razaun tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no TIR, tanba tribunál konsidera provas ne'ebé aprezenta husi Ministériu Públiku la klaru, no seidauk hatene loloos motivu husi kazu ne'e. Tribunál primeira instánsia aplika medida koasaun ne'ebé mak adekuadu ba arguidu na'in 16, aplika TIR ho aprezentasaun periódika ba mensalmente, dala ida de'it, kada fulan. I segunda-feira, iha fulan, segunda-feira, primeiru ba fulan, kada fulan. Primeiru, nia haree katak labarik sira-ne'e estudante hotu, sira presiza kontinua sira-nia estudu. Segundu, haree katak prova sira-ne'e sei iha faze investigasaun ne'ebé seidauk klara loos, seidauk iha indísiu ne'ebé sufisiente katak sira loos mak halo ka sé mak halo. Agora dalam sei iha faze investigasaun hela, i depois investigasaun remata mak polísia bele entrega ba Ministériu Públiku, bele arkiva ou bele akuza, entaun juís rasik mak ko'alia hanesan ne'e. Bele arkiva kuandu la iha provas, bele akuza kuandu iha provas sufisiente. Sin, Ministériu Públiku alega sempre husu prizaun preventiva tanba por razaun katak ema mate. Mate, sin. Maibé tribunál nia hanoin katak mate ne'e tanba sá, seidauk hatudu loloos. Tanba iha testemuña balu ne'ebé ohin temi iha akuzasaun laran katak haree ema ne'e mai ho lanu todan. I depois la tau kamiza. Entaun tribunál nia intensaun katak bele mós ema ne'e lanu todan, bele fó perigu ba nia vida rasik. Tanba ne'e mak tribunál aplika TIR ba sira, hodi hein investigasaun to'o remata. Desizaun é sufisiente, tanba ema sei, kazu foin mak inísiu, TIR ne'e normál ba ema hotu-hotu, tanba depois de tribunál deside katak kazu ne'e aban-bainrua bele absolve, bele kondena, i depois julgamentu lai, ita hatene tanba krime natureza públiku. I Ministériu Públiku bele arkiva akuza ne'e depois de rezultadu investigasaun. Defeza ne'e afirma, tuir tribunál nia entendimentu, iha prosesu primeiru interrogatóriu, testemuña balun deklara iha akuzasaun ne'ebé Ministériu Públiku iha katak matebian ho nia kolega sira mai ho kondisaun lanu no la tau kamiza, tanba ne'e tribunál mós konsidera katak kondisaun lanu bele fó perigu ba nia an rasik. Ministériu Públiku akuza arguidu sira ho krime omisídiu simples ne'ebé previstu iha artigu 138 Kódigu Penál Timor-Leste. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís singulár João Ribeiro, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Ricardo Leite, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Marshal Mascarenhas, Jonas Henrique, no advogadu privada Virna de Carvalho, no Adelina Melok. Kerinho dos Santos, GMN.